Eh, ma lah urang-urang e, ya. Ado bi pai ka pajak re, awak je sorang siko tibo dulu ni. Weh, kawan. Eh. Eh, apa kaba? Sam, duduk lah. Sini, sini, ah. Aku suko kursi mantap lah, suko gang. Aku ka carito sih, ah. Mari, pukul anak. Tadi. Ah, bukan gulo-gulo sia ko. Awak punyo, eh, awak bali je tu. Ah, iyolah, makan ciek lu, ah. Tadi. Ado mak gulo-gulo tu deh, kawan. Mak ko, ko gulo-gulo legend mo, kawan. Legend? Yo, ko ndak ado endorse-endorse kitik dah, kali ya, gulo-gulo ko, eh. Gulo lamo, eh, dak? Tu mak, eh, taraso aura-aura, den kini ke ka bacarito jang, ya. Kalau tahu tak serius deh kini. Den galau kini, kawan. Nah, baliak lah tibo lah di galau diang kini. Ah, biko, eh. Masalah cewek je lo. Produksi lo liak. Kami ati deh, nyo, kawan. Nyo urang Taram dia, kawan. Kawan lah. Yo, wah. Mantap. Yo, ado caliak foto kawan itu mah. Yang kami tu tu deh. Ah, itu deh. Nano, tu dia, jangan sabuik tu gagal eh. Aku nampak tahu lu nyo. Yo. Caliak video kau lah sih, eh. Ini baca cerita gini. Apo nyo kawan ni? Inyo tadi paja aku ambek status. Nak bahaso antah bahaso-bahaso urang Kalimantan, antah bahaso Korea, nak bet, pokok itulah. Tapi kan di Instagram ku ado translate. Yo. Jadi den, pas den buka sakuang di WA tu kan. "Selamat pagi ke kiko," nyo kan. Tu tagamang ati den dang. Sudah tu den buka Instagram den cako. Alah, babek pulo dang baso-baso lain, ang tu den translate deh. Yo, apo yang deh? Konek ati deh, kawan. Yo, payah ati deh gitu ah. Woi, awak baru urang kan? Urang ndak? Ai, ndak. Ndak, yo. Ndak baru kawan deh. Tu den tanyo inyo kan. Hahaha, yo jawek deh lu. Ah, sudah tu. Lah den tanyo lu kinyo kan, lah haha je jawek eh. Ah, sudah tu den bitu kinyo. Den sindir-sindir dang. Labi jurus den gombal yang ndak talok di Sibram yang ni kan. Padahal jo pek buku kumai ko jurus den lah ado di rumah. Ado mah. Ado ni. Ah, bisuak minta asuak jurus tu deh. Sadai ko buku ni lah. Jurus siapa ke Sibram yo ndak? Ndak. Amak punyo. Amak punyo. Yo. Amak je lu. Amak punyo. Ah, yo. Ado lah. Baa pandapek kawan masalah itu deh? Nyo biko eh kawan ah. Kalau awak katuju jo urang deh. Yo, kalau perjuangan ni namonyo ndak buliah satangah-satangah deh. Awak ni harus kuat. Tu. Yo. Pokok kalau, berarti kalau manjawab kuik deh, bisuak den cari nyo itu. Langsuang yo sabuik inyo kali isuak leh. Wah, kalau kayo deh untuak itu ah. Mancak kama langsuang. Ha. Sobok jalan kuma kali, noyek kain tinggi kain putiah kali. Ah, ni ado, den boleh kain putiah deh suak. Ang boleh tu? Yo. Dia nak bahas tu deh. Ndak bahas deh, kawan. Awak kan bajujur awak sendiri. Eh, yo, eh. Yo, jadi awak serius juo, berarti ndak ado deh. Ah, ndak main cewek-cewek gini deh, langsuang deh kama. Taruh sudah gini, meh. Ah, tu ah. Ah, di. Eh, yo, yo, sakonati den ko omo, eh, kawan ah. Langsuang kali. Bobolek den kali tu ah, kurang eh. Iko dak ado deh kaya sa den carito kang yo sa yo sa ni. Yo kan nyo ancaknyo deh, awak caliak foto ko tu mah. Iyo. Hitam caliak ko tu mah. Iyo. Kamik, rancak, putiah. Pakai jilibok lo. Iyo. Deh. Ado cak gile. Nah, cak gile. Pandai kan dia ni tanya. Ayo. Nah, bola tu nah. Ayo. Ah, itulah, jadi den cubo isuak lu. Baa carito eh. Iyolah, den cubo tu suak leh. Jadi. Aden cuma kini takonek Encik si Rezi mah kini ke. Itulah nyang cako den telepon nak diangkek, den nak cubo lah telepon nang. Inyo kan tagak mintak solusi lo kang itu baa jalan eh. Ang dek lah babini eh. Ah, jadi mintak tunjuak pulo cik gitu baa jalan dek nyo. Nyo ma-WA den cako eh paja eh. Ojek eh. Ah, ndak paja eh. Jadi nyo ado masalah pulo kini tu. Bontuak iyo kawan. Lah inyo re susah deh, kawan. Mah susah dang tu. Inyo re dak angik deh, dak samo deh kawan ni. Lomah, lomah paru ah. Wak jantan lomah. Indak ka den komplain dek itu deh kiro-kiro. Dak amuah deh, dak payah deh. Ya, den telepon dulu nak. Ha, di. Jadi. Nah, iko nomor paje. Yo, nan 03 deh, Ijang, eh. 08 muko. Yo. Lo, Zi. Mang gini. Anyak guru lah, sinyak ya lah ka curhat, eh, lai bisa nampun curhat gini. Ari nanti ang, satangah minik, eh. Ah, iyolah. Eh, sacirik lo, jan leh. Cirik-cirik lang, leh, ang ka pi ka bini, ah, cirik-cirik jang. Lah. Two moment later. Woo! Woi, bro. Eh, Ku, eh, Ku, Ku. Paniang lagi ni, paniang dia. Eh, lah ado paniang? Tak, ni. Ni baa lai. Ha? Nan awak nan iyo nak iyo, nan urang ni indak juo, baa lai caro, baa solusi nan ka rancak kini dia. Ya, Ku, iyo nak jinyo je tu. Iyo baa dia, iyo nak. Lah payah manyabuik kini wak. Ha. Baa dia payah? Bedo, siko capang, siko capek tibo deh. Ha. Nan urang ni, nan indak, nan awak ni iyo juo, baa caro lah. Ha, itu dah siko capang, siko capek namo dia, kawan. Namo tu. Itu apo namo tu deh? Malawak namo dia. Malawak namo tu deh. Tak dapek deh kau maroduk je deh. Ha. Awak cako lah carito aja kau nyo lah bini tu deh nyo carito kan baa pangalaman nyo. Bini tu yen deh. Riko carito bini dia. Anon deh iyo kanai ati den kini. Iya deh. Kasihan kan urang apo den? Iyo nah lamo lah 8 tahun deh. Lah 9 tahun, 8 tahun. Lapan. Eh, lapan. Aku awak danga kaba awak, dongeng kaba awak 9 tahun tang eh. Lai lapan tu. Lapan. Ha, ti ka sambilan bisuak dak jadi deh. Dah, kawan. Kalau nak sapanza duo deh ni. Tadi baa dongeng lah carito. Ha. Baa lah. Nyo mode iko kini. Ha. Anam patang tu den telepon. Ha, paja tu. Urang lain. Eh, urang lain. Yo, sia juo kan den telepon tu. Sia nan jan telepon tu? Iyo, paja nan itu juo. Sia juo. Ha, tu baa nyo. Iyo, satiok den telepon inyo kan. Dak pernah diangkek, tapi urang lain diangkek-angkek deh. Eh, telepon cepat deh. Awak dak diangkek deh. Cepat awak dak diangkek deh. Ah, baa solusi kini? Solusi biko ajo nyo deh, Ngku. Kalau ka Ngku koge jinyo eh. Yo, barancak baleh-galeh ajo. Sobok jinyo lu. Ha. Yo, nan jan elak-elak je nyo eh. Ha. Pai ka rumah inyo eh. Mangecek jinyo elok-elok. Baa, lai kau ka jadi anjo atau idak? Yo, kalau menurut itu, iyo lai apo solusi nan rancak tu deh. Eh, iko ah. Lah, banyak raso-raso lah pacah, raso lah kori pangalaman iko ah. Lah, deh, lah ka disobik juo leh masalah-masalah anak mudo deh. Lah pueh ambo ka Ngku ha, kuah. Yo, cubolah. Yo, kalau model itu den cubo, tapi nan inyo ndak juo diangkek-angkek telepon nan daerah, baa caro kini. Ndak datanglah ka rumah si Mak Itam tu. Cek Koba. Cek Koba? Iyo. Eh, limo puruik limo sundai cubo deh. Ah, tu iyo deh, dah lamo deh, ndak nyo manuruik, awak manuruik lai. Ha, iyo bitu je lai. Bialah samo-samo mandongeng ka awak, angku-angku baduo iko kan. Ha, carito jo cako deh. Ha, angku iko, Mak Itam. Ha, rancak turuik jo ka rumah isuak kali deh. Ha, bawa kain ketek, bawa amah, bawa dawek, mamak. Mamak. Ha, kalau kurang mamak, tambah mamak lain, rental ajo, pokok ah. Dak katuju den pangulu den, kawan. Den manangani pangulu den kini, ya. Ha, ai. Pak Wali je bos, Pak. Ah, Pak Wali jadi. Ha. Kalau di angku, bitu lah muah. Anu, Cak. Paniang lain cari solusi tu angku ke. Extra je lah. Saya. Sorang je lah kalau ni. Lah, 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 mantap tu. Kalau lah, tu terakhir, eh.